اللهم رب. أما التفصيل فهو أن ينظر في السبب الباعث له على الغيبة، فإن علاج العلة بقطع سببها، وقد قدمنا. Adapun bermula rincian, maka bermula dianya itu bahwa melihat ia seseorang pada sebab yang mendorong ia sebab bagi ia seseorang di atas mengumpat. فإن علاج العلة بقطع سببها, karena sesungguhnya pengobatan penyakit itu dengan memutuskan sebab. Sungguh kami dahulukan akan segala sebab. Nah, jadi secara jumlah, kalau buah likot, yaitu dengan tateupeue ancaman-ancaman terhadap mupat. Dan tateupeue akibat yang hana gét dengan mupat. Nyan geutanyoe bisa terhindari daripada meuupat. Jadi inoe neupeugah tentang sebab ataupun cara peuubat secara rinci. Artinya berkenaan dengan sebab-sebab upat itu sendiri. Maka meunyoe cara tapeuubat secara rinci jih, pertama payah takalon lé geutanyoe sebab yang mendorong geutanyoe meuupat. Karena peuubat penyakit yaitu dengan memutuskan sebab. Tapeuubat penyakit dengan koh sebab-sebab penyakit. Sebab-sebab meuupat, ya, ka lheueh peugah likot. أما الغضب فيعالجه بما سيأتي في كتاب آفات الغضب. Dan adapun bermula marah, maka mengobati ia seseorang akan dianya marah dengan barang yang selagi akan datang ia barang di dalam kitab bahaya-bahaya marah. Salah satu daripada sebab mupat yaitu marah. Maka cara tapeuubat jih yaitu dengan takoh sebab marah. Dengan takoh marah. Cara jih yaitu peugah keudeh di dalam bab-bab bahaya-bahaya penyakit beungéh. وهو أن يقول, dan bermula dianya pengobatan itu bahwa berkata ia seseorang, "إني إذا أمضيت غضبي عليه فلعل الله تعالى يمضي غضبه علي بسبب الغيبة." Sesungguhnya aku itu apabila aku langsungkan akan kemarahanku di atasnya seseorang, maka mudah-mudahanlah Allah Ta'ala itu melangsungkan ia akan marahnya Allah di atasku dengan sebab umpat. Watée geutanyoe ipeubeungéh lé gob, taingat lam até teuh bahwa bila geutanyoe tapeutrok beungéh, talangsungkan keumarahan geutanyoe di ateueh ureuëng laén, nyan mudah-mudahan Allah Ta'ala akan neulangsungkan keumarahan Allah di ateueh geutanyoe deungon sabab tameuupat. Ya, watée geutanyoe tameuupat, nyan marah Allah. Meunyoe Allah neupeulalu marah di ateueh geutanyoe, hai tateun. Ya. Maka bila tatakot marah Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeulalu di ateueh geutanyoe, maka lé geutanyoe bék tapeulalu marah geutanyoe di ateueh ureuëng nyang laén. إذ نهاني عنها, karena melarang ianya Allah akan aku daripadanya mengumpat. Ya, pakon beungéh Allah keu geutanyoe? Karena Allah Ta'ala neutham geutanyoe daripada meuupat. فاجترأت على نهيه, maka aku beranikan diri di atas larangannya Allah. Watée Allah Taala neutham upai tanyoe hana tapeureumeun, ka tapeubeuhe droe teuh, tapeubuet atra nyang neularang lé Allah. Wastakhfaftu, dan aku anggap ringan. Beungéh. Watée beungéh Allah Taala, meunyoe neupeulanthong di ateueh beungéh nyan, ya, neutindak lanjut beungéh Allah Taala keu geutanyoe nyan, han ék tatheun. Ya, maka watée han ék tatheun tindak lanjut beungéh Allah Taala terhadap geutanyoe, maka lé geutanyoe bék tatindak lanjut beungéh geutanyoe terhadap ureuëng laén. Ya, watée ka hana tatindak lanjut beungéh, dengan sendirinya cara peupuléh beungéh, salah satunya meuupat, maka hana lé tameuupat. Ya. Nyan meunyoe sabab meuupat beungéh. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, "Inna li jahannama baban la yadkhulu minhu illa man syafa ghaidahu bi maksiatillahi ta'ala." Dan sungguh bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Sesungguhnya bagi neraka Jahanam itu ada pintu yang tidak masuk daripadanya pintu kecuali oleh siman yang menyembuhkan ia Allah Taala." Dalam hadis Nabi neupeugah, neraka Jahanam na saboh pintoe, nyang pintoe nyan khusus tamong ureuëng-ureuëng nyang peupuléh beungéh deungon maksiet keu Allah Taala. Ureuëng nyang peupuléh beungéh deungon cara geumaksiet pada Allah Taala. Geutanyoe meuupat, nyan peupuléh beungéh. Até tameuupat, nyan ka tapeubuet maksiet Allah. Sama deungon, meunyoe geutanyoe tapeupuléh beungéh teuh deungon cara meuupat, nyan pintoe neuraka Jahanam nyan, nyan ka teuseudia keu geutanyoe. Na pintoe khusus neuraka Jahanam nyang disediakan kepada ureuëng-ureuëng nyang menghilangkan kemarahan geuhnyan deungon cara melakukan maksiat terhadap Allah. Nyan meunan taingat. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Man ittaqa rabbahu kalla lisanuhu wa lam yashfi ghaidahu." Dan bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bermula siman yang bertakwa ia akan Tuhannya man, niscaya tumpullah lidahnya siman, wa lam yashfi, dan tidak menyembuhkan ia, dan tidak memulihkan ia nyaman akan marahnya man." Ya, lam hadis neubayan Nabi, ureuëng nyang takwa terhadap Tuhan, ureuëng nyang takwa terhadap Allah, nyan tumpôi lidah geuhnyan, han tajam. Tumpôi lidah daripada melakukan kejahatan-kejahatan, salah satu jih yaitu kejahatan upat. Dan han geupeupuléh beungéh geuhnyan deungon, han geupeupuléh beungéh geuh deungon meuupat. Nah. Nyan ciri-ciri ureuëng nyang bertakwa. Meunyoe ureuëng nyang hana takwa, ya, peupuléh beungéh ngon lidah. Ya, nyan lidah geuhnyan tajam untuk melakukan, ya, kejahatan-kejahatan lidah. Kiban? Umum. Peupuléh beungéh deungon cara melakukan maksiat. Peue keu maksiat nyan, maksiat lidah atau maksiat peue laén? Meunyoe inoe maksiet Allah, upat. Tamong caci. Meunyoe lam hadis, "Man taqa rabbahu kalla lisanuh," nyan ka khusus kepada maksiat-maksiat lidah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Man kadhama ghaizan." Wa huwa yaqduru ala yumdiyahu, da'ahu Allahu ta'ala yaumal qiyamah ala ru'usil khalaiqi, hatta yukhayyiruhu fi ayyil huri syaa. Bermula si man yang menguasai ianya man akan kemarahan. Dan padahal bermula dia man itu sanggup ia di atas bahwa melangsungkan ianya man akan dianya kemarahan. Niscaya memanggil akan dianya man oleh Allah Ta'ala pada hari kiamat di atas segala kepala makhluk. Hatta yukhayyirahu, sehingga memberi pilihan, memilihkan, memberi pilihan ianya Allah akan dianya man, fi ayyil huri syaa, pada mana saja bidadari yang berkehendak ianya man. Ureuëng nyang geukuasai marah. Sedangkan gobnyan sanggup untuk geubertindak. Beungéh ka beungéh. Meunyoe geuneuk langsungkan, geuneuk bertindak di ateueh beungéh gobnyan, nyan sanggup. Tapi hana geulakukan. Nyan ureuëng nyan deungoe watée uroe kiamat neuhôi lé Allah Subhanahu wa Taala di dalam khalayak ramé, sehingga neupeupiléh lé Allah Taala bak ureuëng nyan untuk geucok bidadari toh nyang galak gobnyan. Nyan keulebihan. Ureuëng nyang mampu menindaklanjuti keumarahan gobnyan, akan teutapi geutheun. Nyoe geuneuk peubeungéh droe gaséh, tapi hana geupeubungéh droe. Nyang geuyue piléh deungon Allah Taala, ya, bidadari neuhôi lam kawan ramé, ya, neuyue piléh bidadari toh nyang hawa gobnyan. Hei, meunyoe hana sanggup, nyan hana geukheun kadhim. Hana geukheun kadhimil ghaidh. Bak laén likot kan geupujoe, neupujoe cit lé Allah Taala keupada ureuëng nyang kadhimil ghaidhi. Ureuëng nyang menguasai marah. Kiban barô geukheun nyang ureuëng kuasai marah, sanggup untuk marah, tapi tidak marah. Sanggup untuk tindak lanjut di ateueh keumarahan gobnyan, tapi tidak menindaklanjut. Meunyoe ureuëng hana sanggup, nyan hana geukheun nyan. Jipeukhek lé geutanyoe lé ureuëng kuat. Heh? Meunyoe taneuk peulalu marah, meutamah runyoe teuh. Maka dah saba ju keudeh saboh. Nyan hana geukheun nyan. Hana geukheun orang yang menguasai marah. Rot lagi hana meuupat, ka jaroe. Rot lagi keulebihan jih hana meurumpok. Rot hana geumeuupat, paleng kureueng kan hana gadôh keubaikan. Hana meutamah desya, hana gadôh keubaikan. Tapi hana meurumpok geutanyoe keulebihan kadhimil ghaidh. Ureuëng nyang menguasai kemarahan. Ubangai teuligoe. Nyang kawan ramé lom tu. Ya? Nyoe tabalah deh, nyoe ureuëng tapeubangai geutanyoe na ureuëng khém 10, nyoe tabalah tu na ureuëng khém meu-20. Tabalah. Ya, hana tabalah. Nyan baru meurumpok keulebihan lagée. Nyoe bi, atau peugah nyoe bi, peue tapi, ayo, ka teubat ladôm meunoe. Tiga-tiga kuasa. Ya, ladôm tiga-tiga. Sampai maté. Tafaqqud. Tafaqqud min sifatil mazmumah. Nyan hatta yamut. Membersihkan diri daripada sifat-sifat yang tercela nyan, pajan piôh maté teuh. Lagée nyan cit. Ngon nyoe masalah han dengki teuh. Nyan teuh ka han dengki ngon masalah nyoe, peue geutanyoe ka teunafi pada peunyakét dengki. Han teuh ngon masalah jih dengki teuh. Ngon ureuëng nyoe geutanyoe hana teukabu. Ngon ureuëng jih teukabu. Ngon ureuëng nyoe hana sombong, ngon ureuëng jih sombong. Ya, maka seulalu jih sabab atra nyan peue kheun silih berganti menurut watée, menurut suasana. Payah tatés, payah taprakték. Tina ureuëng ipeubeungéh geutanyoe. Bék taci beutheun bék tabalah. Tapaksakan diri untuk bék tabalah. Baru teududoe teubiasa. Kemudian ia akhlak tu. Innamal akhlaqu bitakhalluq. Hanya saja akhlak itu dengan, ya, takhalluq nyan tapeuakhlak-akhlak droe geutanyoe gohlom berakhlak nyan. Tapi tapeugét-peugét akhlak droe teuh lagée nyan. Takhalluq ngon takheun meunan dengan latihan atau dengan memaksa diri. Jadi akhlak nyan dengan latihan. Nyan latihan pun nyang keu dengan berlawanan. Lakukan sesuatu yang berlawanan dengan sifat yang tercela. Secara terpaksa, secara berat. Dudoe-dudoe baru jeuet keu biasa. Tika jeuet keu biasa, ka mangat. Sampai takirém ureuëng. Ha, takirém ureuëng. Baik teupeu lé ngon tu. Cit ka peukhek teungku jih teugaleh meunoe ka teunyang bak teungku jih. Bèk kiban. Ha? Nanti kirém lé keu geutanyoe lé gob. Ha, bèk teupeu. Wa fi ba'dil kutubil munazzalah ala ba'din nabiyyin, dan di dalam sebahagian kitab-kitab yang diturunkan, kaya kitab di atas sebahagian para nabi-nabi itu, "Ya ibna Adama, uzkurni hina taghdibu." Azkurka hina aghdibu. Fala amhaquka fiman amhaqu. Fala amhaquka fiman amhaqu. Wahai anak Adam, ingat olehmu akan Daku ketika kamu marah. Niscaya Aku ingat akan kamu ketika Aku marah. Ikeue hina na geuteugeudi an? Geuteugeudi, ya? Hana? Hina taghdibu, ketika kamu marah. Niscaya Aku ingat akan kamu ketika Aku marah. Maka tidak Aku binasakan akan kamu pada timan-timan yang Aku binasakan. Tuléh lam kitab-kitab nyang geupeutreun keupada seubahagian nabi. Peugah lé Allah Taala, "Hai anak Adam, hai manusia, ingat olehmu akan Daku ketika marah." Watée beungéh nyan teuingat keu Lôn. Nyan Ilôn Lôn ingat keu gata watée beungéh Lôn. Ya, watée beungéh gata teuingat keu Lôn. Watée beungéh Lôn, Lôn ingat keu gata. Meunyoe ka Lôn ingat, nyan han Lôn peubinasa gata lagée ureuëng-ureuëng nyang ka Lôn peubinasa laén. Ha, han Lôn peubinasa gata, ha, dalam kawan-kawan ureuëng nyang Lôn peubinasa. Arti jih, ureuëng nyang watée beungéh jih diingat keu Allah Taala, nyan ureuëng nyan seulamat daripada keubinasaan. Nyan sebab nyang pertama nyang mendorong terhadap mupat, yaitu marah, cara peuubat jih lagée tanyoe likot. Wa ammal muwafaqatu fa bi an ta'lama annallaha ta'ala yaghdibu 'alaika idza talabta sakhatahu fi ridal makhluqina. Na sebab mupat karena tamuafakat, menyesuaikan diri dengan kawan-kawan, pergaulan. Bukan tamupat karena nyan sepergaulan gitu ya. Untuk menjaga pergaulan. Meunyoe nyan muafakat nyan nyang jeuet keu sabab mupat, kiban cara tapeuubat? Ya, cara jih, maka dengan bahwa kamu ketahui, kamu yakin akan bahwa sungguh Allah Taala itu marah Ia di atas kamu apabila kamu tuntut akan murkanya Allah pada ridha makhluk. Ya. Beuteuyakin lé nyoe bahwa Allah Taala akan marah terhadap geutanyoe apabila lé geutanyoe tatuntut murka Allah Taala bak tapeurida makhluk. Makhluk imupat, ngon geutanyoe imupat. Bék hana muoh ngon jih, maka tamupatlah geutanyoe. Tamupat geutanyoe keupeue? Mangat muoh ngon jih, mangat tapeutimang jih, mangat rida jih. Mangat rida jih, maka geutanyoe pun tamupat saban-saban lagée jih. Nyan watée geutanyoe tamupat, sama dengan geutanyoe ka tatuntut murka Allah. Nyan watée geutanyoe tatuntut murka Allah, nyan pasti Allah Taala murka terhadap geutanyoe, beungéh terhadap geutanyoe. Fa kaifa tarda li nafsika an tuwakkira ghairaka wa tuhaqqira maulaka? Bagaimana mungkin kamu rida bagi diri kamu akan bahwa engkau hormat akan selain kamu dan engkau rendahkan akan Tuhan kamu? Kiban sampai geutanyoe ék tatem, tapeurida makhluk dengan cara tapeuhina Allah. Tahormat ngon dengan cara tapeurendah Allah Taala. Pakon sampai tarida keudroe teuma na? Pakon sampai tatem? Untuk mendapatkan rida teman, kita merendahkan Allah, yaitu dengan mengabaikan larangan Allah. Allah Taala neutham mupat. Hana tanggap, ya. Ya, tapeucocok droe ngon. Jadi, mita rida ngon dengan cara Ya, peubeungéh Allah. Hormat keu ngon deungon cara meurendahkan Allah. Fatatruku ridahu li ridahum, maka engkau tinggalkan akan ridanya Allah Taala karena rida mereka itu. Bak taharab rida ngon hana rida Allah Taala geutanyoe hana bupu. Hana rida Allah Taala, bèk geutanyoe peunteng ngon geutanyoe bri rida. Ya. Illa ayyakuna ghadbuka lillahi ta'ala. Kecuali bahwa adalah marah engkau itu karena Allah Ta'ala. Ya. Wa dzalika la yujibu an tazkural maghduba alaih bisu'in. Dan bermula demikian marah engkau karena Allah Ta'ala, itu tidak mewajibkan ianya marah akan bahwa engkau sebutkan akan orang yang engkau marahi dengan kejahatan. Nyang na beda bacut bila geutanyoe tabeungéh keu sidroe ureuëng nyan karena Allah, karena agama Allah. Beungéh geutanyoe terhadap ureuëng karena Allah Ta'ala pun hana meusti beutaseubut keujahatan-keujahatan ureuëng nyan. Ya, beungéh, beungéh kali. Tetapi geutanyoe tetap, ya, tidak menyebutkan kejelekan ureuëng nyang geutanyoe beungéh nyan. Bal yanbaghi an taghdiba lillahi aidan ala rufaqaika. Bahkan sepantasnya bahwa kamu marah karena Allah pula di atas taulan-taulan kamu. Kenapa? Idza dzakaruhu bisu'i, apabila menyebut oleh mereka itu akannya seseorang dengan kejahatan. Nyoe tapeugah beungéh tanyoe karena Allah, hak that lom tabeungéh kepada ngon-ngon geutanyoe nyang teungoh diupat ngon jih. Pakon? Sabab ngon geutanyoe nyan disebut keujahatan ngon jih. Nyan ureuëng nyang na saboh meja ngon geutanyoe teungoh ipeugah keujahatan ngon geutanyoe nyang laén. Man watée jih ipeugah keujahatan ureuëng laén, sama deungon jih keu maksiat cit. Meunyoe marah geutanyoe karena agama Allah, berarti keu jih nyan harus tabeungéh droe teuh. Ya. Jadi, beungéh terhadap seseorang karena agama Allah tetap tidak boleh menyebutkan kejelekan, kejahatan ureuëng nyan. Apalagi beungéh geutanyoe kon karena Allah. Beungéh geutanyoe keupada saboh buet maksiat. Silahkan beungéh pada buet maksiat nyan. Tapi jangan menyebut pelakunya. Até tabeungéh keupada maksiat, taseubut peulaku nyan hana teuthée. Geutanyoe ka dihiasi oleh syaitan. Ha, ipeutajam lé syaitan, ipeumudah lé syaitan untuk menyebutkan nama jih. Ha. Lanjut. Cuba. Zalim. Ijih zalim. Sudah terjadi. Zalim geutanyoe bak taupat jih. Fa innahum asau rabbaka bi afhasyi dzunubi, wa hiyal ghibatu. Karena sesungguhnya mereka itu pakon harus tabeungéh, ya, terhadap taulan-taulan geutanyoe lom. Karena sesungguhnya mereka itu maksiat oleh mereka itu akan Tuhan kamu dengan yang paling keji daripada segala dosa. Dan bermula dianya dunub yang paling keji itu riba. Nyan ngon geutanyoe nyang teungoh meucukot keu ngon jih, nyan kan sedang melakukan maksiat yang paling keji, yaitu mupat. Man meunyoe keu ngon jih, ijih beungéh geutanyoe karena maksiat. Kadang maksiat ipeubuet lé ngon jih hana afhash, hana terlalu keji. Ya. Até tabeungéh karena Allah, ya, atau ngon geutanyoe nyan ilakukan perbuatan maksiat yang paling keji. Meunyoe keudeh ka tabeungéh, meunyoe keunoe leubeh lom payah tabeungéh. Cara tabeungéh keunoe, Pak, hai berarti bék tabi mupat jih. Beungéh geutanyoe pada mupat. Jadi hana peureulée, ya, geutanyoe tajak bermasyarakat dengan cara mupat. Tak teuga mupat deh, hana beudôh-beudôh ko. Hai geutanyoe bermasyarakat, gimana peugah? Ya, tenang, hana tenang, tapi minta beudôh inan. Nah, bermasyarakat sagai geutanyoe. Hana peureulée, ya. Nah, bah. Beungéh mai. Tapeugah ka aneuk manyak meuta ubeut, aneuk manyak meuta ubeut nyan ka hana jiteuoh jih. Hana jiteuoh beungéh. Nyan ukuran upat ngon kon, beungéh mak ipuhan. Gét taupat hareuta beungéh ureuëng po. Nyan Honda jak bloe 12 juta. Eh? Nyan kon keu hareuta teuh. Ureuëng po beungéh, upat. Jadi teuh tapeugah, keu peue kheun aéb nyang na bak aneuk miet, nyan sama dengan taupat mak, taupat yah. Aneuk droe teuh. Nyan peugah keujahatan, kon upat. Atra nyang geutanyoe peugah nyan hana gét. Tapeugah keujahatan aneuk droe teuh. Hana gét, ya. Karena peugah-peugah keujahatan nyan adalah keujahatan. Ini atra nyang peugah-peugah nyan kadang teujadi. Geudeh lam sirat ka lheueh peugah, eh? Ha. Bék tapeugah-peugah atra-atra nyang tabenci lé geutanyoe. Atra-atra hana galak nyan bék tapeugah-peugah. Takot gara-gara tapeugah nyan teujadi. Cara jih kiban? Hai keujahatan nyang dilakukan lé aneuk, berarti naseuhat. Peuleumah nyang gét, peugah nyang gét. Ka. Wa amma tanzihun nafsi binisbatil ghairi ilal khiyanati haitsu yastaghni an zikril ghairi fatu'alijuhu bi an ta'rifa anna ta'arruda li maqtil khaliqi asyaddu minat ta'arrudi li maqtil makhluqin. Wa anta bil ghibati muta'arridun li sakhatillah yaqinan, wa la tadri annaka tatakhallasu min sakhatin nas am la. Fatukhallisu nafsaka fid dunya bit tawahum wa tuhliku wa tahliku fil akhirati wa takhsiru hasanatuka bil haqiqati. Salah satu sebab mupat yaitu membersihkan diri, tanzihun nafs. Peugleh droe. Nah, di istilah tu tazkiyun nafs. Meunyoe peue kheun tazkiyatun nafs. membersihkan diri. Jih harta nyang tazkiyah nafsu, yaitu membersihkan diri daripada sesuatu sifat yang tercela. Nyoe tanzihun nafsi nyoe peugleh droe teuh deungon cara tapeugah brok gob. Ya. Nyang kiban cara tapeuubat. Adapun bermula pembersihan diri dengan menisbatkan orang yang lain kepada khianat, sekira-kira, yustaghna an zikril ghairi. Sekira-kira diterkayakan daripada menyebut orang lain. Fatu'alijuhu, maka engkau obati akan dianya sebab dengan bahwa, akan dianya sebab tanzihun nafsi. Dengan bahwa engkau tahu akan bahwa sungguh berhadapan bagi celaan Khalik itu lebih berat daripada berhadapan bagi celaan segala makhluk. Ya. Tapeugleh droe teuh deungon cara tapeugah keu gob. Watée tapeugah keu gob, geutanyoe ka tameuupat. Nyang kiban cara tapeuubat nyan. Ya. Nyoe bak surah bunoe pun haitsu yustaghna an dzikril ghairi. Hana peureulée seubut ureuëng laén. Hana sien treuk hajat keupada seubut ureuëng laén. Nyan teuh hana keuupat. Ya. Ya. Maksud nyoe hana peureulée seubut ureuëng laén. Watée hana peureulée seubut, bak geupeugleh droe geuh atawa bak geupeuseulamat droe geuh, geuseubut keujahatan ureuëng laén, nyan ka teujadi upat. Mangat bék rôh tameuupat kiban. Ya, beutaingat lé geutanyoe bahwa marah Allah Taala leubeh brat daripada marah seuluruh makhluk. Marah Allah Taala leubeh brat daripada marah seuluruh makhluk. Imeusaho bina makhluk inoe lam bumoe nyoe, dalam alam nyoe marah terhadap geutanyoe. Tabandeng deungon marah Allah Taala keu geutanyoe, soe brat? Nyan teutap brat that mantong marah Allah Taala. Watée geutanyoe tameuupat, nyan berarti ka tahadapkan droe geutanyoe keupada murka Allah, keupada marah Allah, keupada celaan Allah. Ya. Meuseu hana tameuupat, berarti makhluk iceula geutanyoe. Ya. That brok kah, sampai kajak leuet timon gob. Hana lôn leuet lôn. Oh, hana, hana. Hana, Teungku Pulan nyang leuet. Ya. Nyan watée tajaweueb Teungku Pulan nyang leuet, kan tapeuseulamat droe teuh geutanyoe, bék iceula lé ureuëng nyoe, ureuëng nyang ka ikheun brok keu geutanyoe bunoe ngat bék jadeh lé. Ah, ku lakée meu'ah, ku bukée, droe nyang tukang beuet. Ya. Nyoe watée taseubut gob geutanyoe, tanisbah buet khianat keupada ureuëng laén, yaitu mangat gleh droe teuh. Meunyoe hana tameuupat bunoe, berarti gob iceula geutanyoe. Brok that droe nyak leuet timon gob. Ka nyan ceulaan gob geutanyoe. Geutanyoe untuk tafsiblah bak ceulaan nyan, kon lôn leuet, si pulan jih. Ha, ka tameuupat keudeh. Watée ka tameuupat, nyan ka tahadapkan droe geutanyoe pada murka Allah. Tapeusiblah daripada murka makhluk. Watée geutanyoe ka taseubut si pulan jih bunoe, nyan ka tahadapkan droe teuh bagi ceulaan Allah. Pakon tahadapkan droe kepada ceulaan Allah? Hanya untuk menolak ceulaan makhluk. Padahai nyang keubeh buet, ceulaan Allah Subhanahu wa Taala nyan leubeh brat ketimbang daripada dicela geutanyoe oleh seluruh makhluk. Imtaho ubena manusia, imtaho ubena binatang mandum. Ya. Ya, ubena ciptaan Allah Taala icela geutanyoe mandum. Nyan tabanding dengan celaan Allah, kecil that celaan seluruh makhluk. Ya. Mungkin, ya, geutanyoe Watée taseulamat droe daripada celaan makhluk deungon cara tahadapkan droe teuh keupada celaan Allah. Jadi, meunyoe ureuëng ka geuteupeue atra nyan, nyan han lé geumupat deungon seubab membersihkan diri. Nyan bah. Meunyoe hana teupeugah, itak teuh. Ya. Nyan berarti la yastaghni an dzikril ghairi. Ya, karena darurat jih. Beutôi-beutôi itak keu geunta. Ha, nyoe ta-eu nyang ka likot, ya. Ha, meunyoe ka ipeugah nyan itak teuh. Ha. Nyan berarti ka darurat. Ya, tapi tengok payah ka sabar. Ha, kan? Takkan kan tiga. Tapi nyet-nyet. Ya. Hai putai sabe meunan. Maqtil makhluqin. Ya? Ya, maqtil makhluqin nyan hana sebanding dengan maqtillah. Ha. Man nyan sidroe geuh baru, man lagi nyet-nyet tang 12 geuh. Kali keu 13 beu geuh si. Ya? Ya. Meuseuluruh makhluk mantong hana masalah. Apalagi hanya satu makhluk, hanya beberapa kali nyet-nyet teuka. Hana. Eh, bah hana. Tanyoe hana yue jaga beutimon ka? Hana. Tanyoe hana yue jaga. Laén ngon ureueng yue jaga, andre. Igaji geutanyoe untuk jaga-jaga. Nah. Nyoe tanyoe hana taleuet beutimon gob. Ijak ureueng ipeugah brok that droen lé beutimon gob. Hana lôn lé itu. Oh, hana-hana, mantong gampông ka pih meugah droe. Nyoe. Oh, hana geuteupeue lé ureueng. Si pulan jih nyang le kon lôn. Nyan, nyan kan untuk tanzih diri geutanyoe. Untuk peugleh droe teuh. Tanyoe memang beutôi hana peubuet. Di ureueng jih beutôi na peubuet. Nah. Kiban? Hana, hana payah tabi. Hana lôn. Oh, hana, hana. Wallah. Ha, kan? Kalau tak dawa juga. Wallah. Ha, hana lôn. Mana lembut lôn tu? Hana tumpah-tumpah, bayeue teuh, hana preh lé bah hana preh. Nyang teuh tapeugah gampang. Teuh gampang nyang meunan meunoe lapor bak ureueng tuha teuh. Nya, ngat geusidang lé ureueng tuha. Tinggal keu lé ureueng tuha bayeue, lôn bayeue. Jadi, untuk tetap, nyang jeuet upat nyan nyang nam jih. Ya? Ya, nyang nam-nam nyang di mupat nyan. Di luar daripada nam, nyan hana nyang jeuet. Ya, meunan. Ka. Ha? Tabangsa kaum laén pada khianat, hai lét timon bunoe kon buet khianat. Meunyoe buet khianat geutanyoe peubuet tapeugah gob, nyan ka brok that. Nyan ka brok that geutanyoe. Buet khianat nyan tanyoe peubuet, tapeugah gob. Nyan berarti ka sulet lom geutanyoe nyan. Lheueh mupat, sulet lom. Nyan ka brok that. Nyoe memang geutanyoe hana taleuet timon. Si pulan jih beutôi na ileuet. Yo teuh takot ikheun geutanyoe pancuri timon lé gob, langsong yue tapeugah gob pancuri. Yo teuh ikheun pancuri geutanyoe lé gob, peugah gob jih pancuri teuh. Keu? Wajéb. Yardin nyang wajéb juga. Mangkai duga geutanyoe pancuri, nyan putra-putra na rhot mainan. Eh? Kai duga geutanyoe lé gob ureueng pat timon. Pertama si wibawa phungkon hana tinggai duga. Ya. Tapi mungkin bak ureueng nyang wibawa yak duga leuet timon gob. Hana. Ha. Ya, karena hana wibawa phungkon maka duga. Ya, hana kheun geutanyoe nyang peutheun wibawa. Irit idéh likot nyang terjemah kehormatan, ya. Nyan atra nyang geuyue jaga lé agama, termasuk harta dan termasuk keluarga. Nah. Ka. Fatukhallisu nafsaka fid dunya bitawahumi. Wa tahliku fil akhirati. Maka engkau lepaskan akan dirimu di dalam dunia bitawahumi, dengan sangkaan. Wa tahliku, dan binasalah kamu di dalam akhirat, dan rugilah sebahagian, dan rugilah segala kebaikan kamu bil hakikati, dengan pasti. Jadi, watée geutanyoe tanisbah khianat bunoe keu gob, nyang kon taanggab mangat bék lé sangka keu geutanyoe. Tapeuglah droe geutanyoe inoe lam donya peue, ngon peue tapeuglah nyan? Deungon tawahum, tawaham mangat glah teuh. Tapi geutanyoe sudah membinasakan diri di hari akhirat secara pasti. Atra nyang tapeuglah droe inoe lam donya nyan waham. Mungkin glah, mungkin han. Ya. Tapi binasa geutanyoe uroe akhirat dan rugoe kebaikan geutanyoe nyan pasti. Bil hakikati, dengan sebenarnya pasti. Hai watée geutanyoe ka tamupat, nyang kon ka tapeubinasa droe teuh. Keujahat kebaikan geutanyoe kon ka tapeubinasa. Ka tajok keu gob. Mangat bék nyang gab geutanyoe ureueng lheueh beutimon, nyan waham takai ngat gleh teuh. Nyan, tapeugah jih, waham geutanyoe peue mangat leupah teuh. Ya. Nyang ladôm, idroe hana yakin ku. Walaupun kai peugah jih hana yakin ku, sang geuh nyan le. Dudoe geuteupeue lom, ka nyoe sijih nyang leuet geuh hana geuleuet. Adak bi meunan sang na roh geuh nyan teuh. Ya, nyang ka item glah teuh. Nah, abang hana mungkin jih leuet nyang hana geuyue geuh nyan. Ya. Jadi waham gob, apa kheun? Lepas geutanyoe bersih diri nyan hanya waham. Ya, boleh jadi lheueh tabersihkan diri, tetapi diri kita tetap tidak bersih. Jadi, membersihkan diri secara waham, tetapi membinasakan diri secara pasti, gitu. Nyang biasa tadeungoe geutanyoe, lét boh peuet, roh breueh lam pang. Nyan sagai kaedah nyang hana tem kan? Ya. Bak talét boh peuet, roh breueh lam pang. Meunyoe lagèe nyoe kan tamong cit. Ka itamong cit peue kheun nyang kaedah nyan. Geupeubinasa droe geuh uroe akhirat deungon cara geupeuseulamat droe geuh daripada ceulaan ureueng. Nah. Manyang keumbagian roh breueh lampang deh. Padub yum boh buok, padub boh meurumpok, padub breueh lampang. Mana jih breueh lampang atra kana. Boh puuek nyang talét nyan atra gohlom na. Boleh jadi meurumpok boh puuek, boleh jadi han meurumpok. Nyang cukôp sakét breueh karu. Ha. Teukeudi meurumpok boh puuek tu han sabe cit ngon reugoe breueh nyang karu nyan. Apalagi breueh ka lheueh roh boh puuek hana. Nyan peupatah, peuboh roh puuek nyan. Peuboh. Ah. Sebab ini masa peupatah nyan ka hana peureulèe that makna ilèe kan. Peuboh boh puuek nyan, hana mampu, hana mampu asai makna peupatah mantong muphom aja. Bayang ini nanti agak boh peue ke? Boh binéh laôt. Oh, bunyi. Wa yahsulu laka dzammullahi ta'ala naqdan wa tantadhiru daf'u dzammil khalqi nasi'atan. Dan hasillah bagi engkau oleh celaan Allah Subhanahu wa Ta'ala secara tunai, dan engkau tunggu akan tertolak celaan makhluk secara tempo. Celaan Allah Ta'ala cash. Ya? Selamat daripada celaan makhluk, kredit, ya, tempo je. Atra na pasti. Watèe geutanyoe ka tanisbah keujahatan kepada ureueng laén bunoe, nyan ka geutanyoe meurumpok ceulaan Allah Taala bak watèe nyan laju. Tujuan geutanyoe mangat seulamat geutanyoe bak ceulaan makhluk. Ceulaan makhluk nyan pih tapreh lé. Peue beutôi seulamat, peue han. Boh atra nyang ka pasti, cok atra nyang hana pasti. Wa hadhihi ghayatul jahli wal khidlan. Dan bermula ini, itu paling jahil dan dungu. Khidlan dungu juga, teuh na makna kehinaan. Nah, cocok ngon jahil, keu dungu juga tu. Habéh jahil dan habéh dungu. Wa ma azruka ka qaulika in akaltul harama fa fulanun yakuluhu. Wa in qabaltu malas sultani fa fulanun yaqbiluhu. Fa hadza jahlun. Ya. Dan adapun bermula alasan kamu. Ya. Seperti katamu, jika aku makan akan yang haram, maka bermula si pulan itu makan yang si pulan akan yang haram. Dan jika aku terima akan harta raja, maka bermula si pulan itu menerima ia akan dianya harta raja. Itu maka niscaya bermula ini, itu jahil. Salah satu sebab peue keumeupat, yaitu mencari alasan. Nah, mencari alasan, mangat glah droe teuh. Kiban cara bèk tamupat gara-gara alasan. Nyang seubab jih mupat nyan alasan. Teucontoh lagèe kheun geutanyoe, jika lôn pajoh hareuem, ya, maka beuneuteupeu si pulan pun ipajoh. Ya, lôn memang na lôn pajoh nyan, atra nyan. Tapi si pulan jih na ipajoh. Lôn na teurimong péng bak raja, si pulan jih pun na geuteurimong. Ya. Nyang kon ka tamupat si pulan gitu. Ya. Peue meuteu'oh, seandai jih si pulan nyan hana ipajoh lôn han ti. Nyoe ka ipajoh lé jih, oke lôn jeuet pajoh. Ya, hai meudub jih ka ipajoh. Ya, alasan untuk membenarkan perbuatan geutanyoe. Nyan jahil. Nyan teujadi meunan pakon gara-gara jahil. Pakon jahil? Li'annaka ta'tadziru bil iqtida'i biman la yajuzul iqtida'u bih. Ha, bodoh. Pakon bodoh? Karena sesungguhnya engkau, itu engkau beralasan dengan mengikuti dengan siman yang tidak bolehlah ikutnya siman. Alasan geutanyoe peue? Tapeugah keu alasan ikot ureuëng nyang han jeuet ikot. Nyan nyang bangai that geutanyoe. Hai si pulan jih ipajoh di hareuem, watée si pulan nyan ipajoh hareuem ka jeuet taikot jih. Ka han jeuet cit. Ha. Nyan nyang meuri bangai dia. Pakon? Fa inna man khalafa amrallahi ta'ala la yuqtada bih, ka'inan ma kana. Karena sesungguhnya siman yang menyalahi yang nyaman akan perintah Allah Ta'ala, niscaya tidak diikutkan dengannya siman. Hal keadaan ada ia nyaman, itu siman yang ada ia. Ya. Soe nyang soe, soe geude. Ya, ureuëng nyang menyalahi dengan perintah Allah Ta'ala han jeuet taikot. Ka'inan ma, peue surah ka'inan ma, soe nyang soe, soe. Ateueh nama ureuëng nyan menyalahi dengan perintah Allah Ta'ala han jeuet ikot. Ya. Oh, nyoe ureuëng hayeue that, barangkasoe jeuet ka'inan ma kana. Ya. Han jeuet ikot. Watée ka taikot, nyan sama dengan geutanyoe ka taikot ngon ureuëng han jeuet. Alasan geutanyoe tapeubuet atra nyang menyalahi dengan Allah Ta'ala, karena taikot ureuëng nyan peubuet. Sedangkan geuhnyan han jeuet taikot, nyan nyang bangai geutanyoe. Walau dakhala ghairukan nara wa anta taqduru ala alla tadkhulaha lam tuwafiqhu. Dan jikalau masuklah selain engkau akan neraka, padahal bermula kamu itu sanggup di atas bahwa tidak kamu masuk akan dianya neraka, niscaya jangan engkau muafakat akan dianya selain gata. Meuseu na ureuëng laén ka jitamong neuraka, geutanyoe sanggob untuk hana tamong, untuk hana tamong. Ya, sanggob tapeuseublah droe daripada neuraka. Nyan, geutanyoe bék tamuafakat, karena gobnyan ka tamong neuraka, geutanyoe tamong cit. Ya, padahai geutanyoe hai teutheun nyang teu. Ha, kan? Walau wafaqtahu li safhi aqlika. Dan jikalau engkau muafakat akan dianya orang lain, la safaha aqluka. Niscaya sungguh bodohlah akal kamu. Safih, niscaya safih puhan, ni safih hana, sufaha bangai. Ya, niscaya sungguh bodohlah pemikiran kamu. Pakon tamong lam neuraka, hai gobnyan ka geutamong. Man trok lam neuraka peubuet, pane kan tutong teuh. Man idong pakon tamong, hai karena ka geutamong gobnyan. Nyang ka habéh bangai dah. Ha. Pakon jak keunan lam duroe nyan tanyoe. Hai kalon gobnyan jak. Man trok keunan na teutop, teutop ni. Nan teupeue bunoe nyan duroe. Oh, teupeue teuh. Man pakon neubloh keunan. Hai karena ka geubloh gobnyan. Kon ngeut keudeh mat. Nya, sapi hana akai meulimong. Nya. Fa fima dzakartahu, fa fima dzakartahu ghibatun wa ziyadatu maksiatin adaftaha ila ma i'tazarta anhu, wa sajalta ma'al jam'i bainal maksiataini ala jahlika wa ghabawatika. Maka sabit pada barang yang telah engkau sebut akan barang itu upat dan tambahan maksiat yang engkau bangsa akan dianya maksiat kepada barang i'tazarta yang engkau beralasan daripadanya barang. Wa sajalta, dan telah engkau daftar beserta menghimpun di antara maksiat, di antara dua maksiat, ala jahlika, di atas kebodohan engkau, wa ghabawatika. Nah, sebenarnya makna dungu nyoe ghabawah, ha? Nyoe kilat nak makna droe ina beuna beutôi. Nah, jadi kejahilan engkau dan kedunguan engkau. Jadi, watée geutanyoe tamupat bunoe nyang karena mencari alasan, ya. Karena pengungkapan alasan, nyan inan geutanyoe, watée taseubut atra nyan, nyan inan kana upat. Dan tambahan maksiet. Meuupat plus maksiet. Nyang keumeupat. Ya. Nyang tabangsakan maksiat nyan kepada sesuatu nyang geutanyoe jadikan alasan. Pakon pajoh hareuem? Hai karena teungku pulan jih, teungku pulan jih ka geupajoh. Pajoh hareuem keu nyang maksiet. Ya. Tapeubuet maksiet geutanyoe nyan, karena ka teungku pulan jih geupajoh. Nyan ka meuupat. Ya. Lheueh nyan pajoh hareuem. Maksiet itu. Meuupat dan leubeh maksiet. Peue atra leubeh maksiet? Nyang keu tapajoh atra hareuem. Nyang tabangsa lé geutanyoe, maksiet nyang geutanyoe peubuet nyan, yaitu untuk, ya, menjadi, meupeue sedengan kepada sesuatu yang tajadikan alasan. Tabangsakan maksiet geutanyoe, ya, kepada sesuatu yang geutanyoe jadikan alasan. Dan ka tadaftar droe teuh beserta tahimpon dua boh maksiet. Nampak? Dan sabit pada barang, maka sabit pada barang yang telah engkau sebutkan, angkanya barang. Itu meuupat. Kheun geutanyoe bunoe, "In akaltul harama fa fulanun yakuluhu." Jika lôn ka lheueh lôn pajoh atra hareuem, tapi nyan beuneuteupeu gara-gara teungku pulan jih geupajoh cit. Nyan bak tapeugah teungku pulan jih geupajoh cit, kon nyan meuupat. Pakon tameuupat, meuteuoh jeuet keu alasan pakon geutanyoe tapajoh atra hareuem. Pakon tapajoh? Karena ka geupajoh lé teungku pulan. Nah. Jadi watée taseubut nyan, nyan inan na upat dan na tambahan maksiat. Adaftaha, yang engkau bangsa akan dianya tambahan maksiat, ho tabangsa kepada ma i'tazarta, yang engkau jadikan alasan daripadanya ma. Ya. Tabangsakan keu maksiat bunoe keu jih. Keu teungku pulan. Teungku pulan nyan alasan geutanyoe pajoh hareuem. Nyan berarti geutanyoe ka tadaftarkan droe teuh beserta, ya, himpunan di antara dua maksiat. Ha, peuruh lôn sidroe keunan. Nah, dua boh maksiat nyan. Maksiat upat dan maksiat, peue kheun, makan haram. Wa kunta kasyati tanzuru ilal anzi tardi nafsaha min qullatil jabal. Fahiya aidan tardi nafsaha. Walau kana laha lisanun natiqun bil adri, wa sarrahat bil uzri, wa qalat, "Al anzu akyasu minni, wa qad ahlakat nafsaha, fakadzalika ana af'alu." La kunta tudhaku min jahliha. Nah, wa haluka mislu haliha. Summa la ta'jabu wa la tadhaku min nafsika. Dan adalah kamu, ya, itu seperti kambing betina yang melihat ia kepada kambing laki-laki. Nyang geutanyoe nyang pajoh hareuem karena alasan teungku pulan meunoe, kan? Nyan lagée kaméng inong ikalon kaméng agam. Tardi nafsaha, yang menjatuhkan ianya kambing jantan akan dirinya daripada pucuk gunung. Fahiya aidan, maka bermula dia kambing betina pula, itu menjatuhkan diri yang kambing betina akan dirinya. Nyan geutanyoe nyang meunan, bak Imam Ghazali, saban lagèe kaméng inong, ikalon kaméng agam. Kaméng agam itiek droe dari pucôk gunong idéh. Ikalon kaméng inong, kaméng inong pih itiek droe cit. Ya. Walau kana laha lisanun natiqun, dan jikalau adalah baginya kambing betina itu lidah yang fasih. Ya. Dan jikalau adalah baginya kambing betina itu lidah yang bertutur ia lidah dengan keuzuran. Wasarrahat, dan memperjelas ia kambing betina dengan alasan. Waqalat, dan berkata ia kambing betina, "Al-anzu akyasu minni." Bermula kambing jantan itu lebih cerdas daripadaku. Waqad ahlakat nafsaha, padahai sungguh membinasakan ianya kambing jantan akan dirinya. Fakadzalika ana af'alu, maka seperti demikian bermula aku itu aku perbuat. La kunta tadhaku min jahliha. Sungguh adalah kamu, itu kamu tertawa daripada kebodohannya kambing betina. Ente, eh? Kaméng inong, baik eu kaméng agam itiek droe dari pucôk gunong keunoe yuk, iji pih itiek cit. Ente teukeudi kaméng inong nyan na lidah jih peuhaba. Tatanyong bak jih. Hai kaméng inong, pakon ikah katiek droe keuh dari pucôk gunong keunoe yuk? Hai lôn kalon kaméng agam. Kaméng agam nyan kon leubeh carông daripada lôn. Duek kaméng agam nyang leubeh carông daripada lôn ka itiek droe daripada gunong. Mai lôn pulông preh mai lôn ka lagèe nyan cit. Nyan meuseu lagèe nyan jijaweueb lé kaméng inong, teutatanyong lé geutanyoe, takhém geutanyoe peue han? Kan takhém geutanyoe? Ya, la kunta tadhaku, sungguh adalah kamu itu yang tertawa daripada kebodohannya kambing betina. Nyan perbandingan jih. Ka gisa lom keudroe teuh. Wa haluka mislu halihim, padahal bermula keadaan engkau itu seumpama keadaan kambing betina. Ureueng nyang pajoh sie, atra hareuem bunoe karena teungku pulan jih ka geupajoh, padahai nyan saban di gobnyan ngon kaméng inong bunoe. Kaméng inong lantaran kalon kaméng agam grok, iji pih grok. Itanyong lantaran kalon gob pajoh hareuem, itanyong pih pajoh. Ya, saban keadaan. Summa la ta'jabu wa la tadhaku min nafsika. Kemudian tidak heranlah kamu dan tidak tertawalah kamu daripada diri kamu. Meuseu keu kaméng inong jaweueb meunan beureutéh takhém. Até keudroe teuh, hana takhém, lucu deh. Ya? Ya, beutôi teuh bak kaméng inong, pakon ka grok, ka lôn kalon kaméng agam ka grok. Man pakon, hai kaméng agam nyan ka leubeh carông bak lôn. Ma ureueng carông ka grok, ilôn peukudang meulah. Ya. Takheun lé tanyoe, that bangai kah kaméng inong. Padahai geutanyoe lagèe nyan cit. Pakon pajoh droeneuh, hai ka geuh na ka pajoh lé teungku pulan jih. Ya. Teupeu nyang hareuem. Hai, teupeu teuh. Ya, memang karena teungku pulan nyan leubeh carông bak lôn, gobnyan ka pajoh, mai lôn pulông preh malam. Ha, nyang hak droe keu droe teuh nyang payah takhém, lagèe lheueh takhém keu kaméng inong jih bunoe, payah beubrat lom takhém keu droe teuh. Ha, lucu that geutanyoe lom ngon kaméng inong. Ka jeuet nyan lé, wallahu a'lam bishawab. Laén ho dum. Awak laén.